talerze piękne? To dzieło samej niani Szydełko. Mistrzowskie dzieło. Jakie delikatne, wykwintne, szlachetne. Prawda, że piękne? A to jest, powiem wam w tajemnicy. Nie, nie i nie! Ależ Janiu Szydełko, pozwól sobie zatłumaczyć. Nie pozwalam! Przecież to tylko... To jest w złym guście. Księżniczka Koronka nie może tego zobaczyć. Ależ ona jest już dorosła. Żegnam! I tak zawsze. Biedna księżniczka Koronka. Taka śliczna, taka samotna. A przecież na Koronkach świat się nie kończy. To dopiero świata połowa. Północna i nośna. A tuż obok, za północną granicą, jest tak południowo i upalnie. Podoba wam się? Prawda, że piękne? Też piękne. Uwielbiam hafty. Są takie bajecznie kolorowe, a do tego ciepłe, upalne. Ach, jak gorąco! Dlaczego wciąż się czują? Czemu nianie się nie lubią? Wiel i kolor, mróz i upał, ogień, woda, biedna księżniczka, biedny książę! Dosyć białych tych koronek! Niechaj zginie ten kordonek! Moje nianie, moje panie! Precz! Teraz sami rozumiecie. Nianiu Szydełko, pozwól sobie wytłumaczyć. No nareszcie, poszła sobie. Książę, możesz już wyjść do ogrodu, czas na przechadzkę. Czy to możliwe, Janie Mgiełko? Tam naprawdę nie ma żadnych kolorów? Żadnych, książę. Ani czerwieni? Ani. Ani zieleń? Ani. Ani błękitu? Ani. Nic, tylko ziemia. Smutna nuda. A czy biel to też nie kolor? Skądże znowu wiem, to tylko na miasta kolorów książę. Biedni ci mieszkańcy północy. Bardzo biedni. Powinniśmy im pomóc, pokazać świat kolorów, ubarwić życie. Nie, moi książę, wykluczone. Wracamy do pałacu. Muszą poznać zieleń i błękit i czerwień. Całą tęczę tam zasieje. Książę, podwieczorek czeka, podano owoce i gorące napoje. Już idę, Nianiu Mgiełko. Co to jest, Nianiu Szydełko? To nic, to tylko południowe śmieci. Nie znam tych kolorów, nie ma ich w naszym ogrodzie. Ja myślę, to nic nie warta pstrokatus, bazarowa.
skończone. Wracamy do pałacu. Wybiję ci tego księcia. Proszę, pozlepnie. Jestem przystąc. Uleczną białość. Zasiję tam wiel. Księżniczko, pod wieczorek czeka. Podano lody i zimne napoje. Już biegnę. Ależ moje nianiu! Nigdy! Nigdy! Nie mów nigdy. Moja nianiu. Może być siebie. Uśmiechnąć, usłuchać, księżniczka. Może być siebie. Uśmiechnąć, usłuchać, książę. Jak ja dawno nie słyszałem śmiechu. Jak ja dawno się nie śmiałam. Jaki on śliczny, chociaż smutny i bezbarwny. Jaki on ładny, chociaż pstrokaty i pospolity. O, księżniczka Koronka! Książawcik! Gdyby to niania widziała. Jaki śliczny. I jaki ładny. Czy to jest kolor? Tak, to czerwień. A to? A to zieleń. A to? A to błękit. Chyba go lubią. Wcale nie jest taki bezbarwny, jak mówi niania. Ale nie parzy. Zatrzymaj go. Niech będzie twój. A to, czy to też kolor? To najwyższa piel. Wiedziałem. Chyba go lubi. Wcale nie jest taki bezbarwny i wcale tak nie ziemi, jak mówiła niania. Zatrzymaj go. Niech będzie twój. Ileż tu kolorów bieli. Ileż tu kolorów. Wszystko widziałam. Wszystko słyszałam. Trzeba działać, szkoda słów. Trzeba działać i to już. Ależ moje nianie, moje panie. Nigdy księcia nie dostanie. Byle dulce panna, dziergana księżniczka. Od księżniczki niech się trzyma z dala ten wzrok od pyszałek. Wyszywany książę. Dosyć białych tych koronek. Niechaj zginie ten kordonek. Trzeba zniszczyć. Trzeba spalić. Trzeba zburzyć. Trzeba zwalić. Wróć! Nie daruję! Pożałuję! Całe te królestwo spróję! Moje panie, trochę tak. Jak to zacząć? Powiedz jak. No nareszcie jakieś mądre słowa. Moje drogie nianie, trzeba zacząć od początku. Nie od końca. Najpierw trzeba... Znaleźć koniec, ty masz głowę. Znaleźć koniec, szarpnąć lekko, zwinąć kłębek i gotowe. Znaleźć, powiedz jak. Koroneczka pewno wie. Prawda, haptik powie nam. Jak ją zmusić? Jak go skusić? Trzeba porwać. Trzeba dorwać. Ależ moje nianie, moje panie, zgoda, zgoda. Gdy się nie da osobiście rzecz włożyć, trzeba w liście. To jest pomysł obleśmienity. List na list najczuły, słodki. Bez pamięci zakochany. Którego swe ręce dole. No a potem porwać, porwać! Nic nie widzą, nic nie słyszą. Zaślepione nienawiścią, ale do czasu. Czemuż to mój książę na kolację? A, moja niania. Koroneczko, moje dziecko, ty znów płakała. Ach, moja niania. Wiem, co cię trapi. Tęsknisz do tych zielonych oczu. Do tych srebrzystych papierczy. Do tych czerwonych policzków. Do tych śniegowych policzków. Mów, nianiu, co robisz? Nianiu złota, zaraz napiszę. Więc co robić, moja nianiu? Zaprosi do pałacu. Nianiu, kochana, już piszę list. Pisz, pisz, moje dziecko. Brr, jak tu zimno. Zaraz zamarznę na sobie lodu. Jak tu gorąco. Jest przyjemnie. Jest w sam raz. Gdzie jest księżniczka Koronka? Książę list mi przysłał. Taki kolorowy, haftowany. Przyjdzie. Zaraz przyjdzie. No, powiedz mi też. Gdzie jest koniec? No koniec, koniuszek. No, czubek, czubeczek. Nie znam końca, nie znam nawet początku. Nie znam, nie wiem.
Czekam, nie wiem. Daję słowo, nie wiem. Łamiesz! Mam cię w garści! Już cię nie wymkniesz! Uciekamy! Umykaj! Mów